ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯁꯂꯥꯏ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯖꯗꯨꯅ ꯀꯦꯔꯣꯂꯤꯅꯥ ꯈꯥꯏꯗꯦꯝꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯤꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯃꯌꯨꯝ ꯃꯊꯣꯏ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯔꯛꯂꯒꯦ, ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯉꯥꯡꯂꯤ꯫ 이마기 붕어, ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ 이마나 ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? 시기 누피시나 ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯕ 이마ꯅ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ. ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯕ? ꯍꯥ? 이마, 너사 ngasi ꯐꯥꯎꯕ 이마나 하이ꯕꯗ 인도나 ꯂꯥꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ 이마, ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗꯤ ꯅꯆꯥ 이마나 하이ꯕ 인마 ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯦ. ꯅꯁꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯒꯅꯨ 이마. ꯃꯥꯡꯂꯦ, ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯨꯡꯃꯥꯡ ꯃꯥꯡꯂꯦꯕ. ngasi ꯈꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒ ꯋꯥꯒꯁꯦ ꯑꯣꯟꯈꯠꯇꯅ ꯈꯨꯝꯂꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪ. ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯥꯏꯔ ꯆꯨꯗꯠꯅꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯥ? ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯗꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯥꯏꯕ ꯏꯅꯥ ꯀꯩꯔꯥ ꯈꯨꯟꯕ ꯃꯧ ꯂꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯌꯥꯏꯔ ꯆꯨꯗꯠꯅꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ. ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? 이마, ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ? 이마ꯅ ꯄꯩꯁꯥꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯣꯞꯄꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ 이마? ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯤꯁꯨ ꯃꯤꯅꯤ, ꯂꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯥꯟꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯆꯥꯛ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯐꯤ, ꯂꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯆꯥꯕꯅꯤ, ꯁꯦꯠꯄꯅꯤꯅꯦ 이마. 이마, ꯑꯩꯈꯣꯏ 이මුꯡꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ 이මුꯡꯅꯣ? ꯑꯣ, ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯤꯟꯊꯛꯇ ꯈꯨꯝꯗꯕ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯤꯟꯊꯛꯇ ꯈꯨꯝꯂꯕꯅꯤꯅꯦ. ꯐꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯥ 이මුꯡꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ. ꯑꯁ ꯌꯥꯔꯦ 이마, ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯦ, ꯄꯣꯊꯥꯔꯨꯔꯒꯦ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯧꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯉꯁꯤ ꯈꯛꯇ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯊꯥꯖ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯖꯅ ꯀꯞꯂꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯧꯕ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯥꯖ, ꯅꯪ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯟꯒꯅꯨꯀꯣ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤ. ꯏꯃꯥꯅ ꯁꯥꯎꯕꯒꯤ ꯄꯪꯍꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯤ. ꯁꯦ, ꯀꯞꯀꯅꯣꯕ. ꯅꯪꯅ ꯀꯞꯄꯗꯣ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯕ. ꯁꯦ, ꯇꯣꯛꯑꯣ. ꯊꯝꯃꯣ, ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯣ. ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ. ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯣ. ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯊꯥꯖ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯤꯟꯅꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯁꯦ, ꯅꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯅꯁꯨ ꯈꯟꯖꯒꯅꯨꯁꯦ. ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ, ꯇꯨꯝꯗꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ. ꯊꯥꯖꯕꯨ ꯊꯧꯕꯅ ꯊꯦꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯧꯕꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯊꯥꯖꯅ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯥ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯝꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯧꯕꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯈꯨꯔꯥ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯑꯒꯦ? ꯆꯥꯎꯍꯟ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ 이붕어 ꯊꯧꯕ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ 이무ꯡꯗꯨꯁꯨ ꯈꯔ ꯋꯥꯕ 이무ꯡ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ. ꯍꯣꯏ ꯈꯨꯔꯥ, ꯈꯔ ꯋꯥꯕꯅꯤ. ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯍꯧꯕꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯍꯧꯏ. ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯂꯧꯈꯠꯀꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ? ꯈꯨꯔꯥ, ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ. ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯄꯥꯏꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ 이스,ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯦꯜ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕ? ꯁꯤꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯕꯁꯨꯅꯦ ꯑꯋꯨꯟꯄꯣꯠꯇꯨꯗꯤ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯈꯣ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ. ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ 이마ꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯊꯕꯛꯇ ꯅꯪ 이마ꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ. 이마, ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯗꯦ. ꯀꯣꯟꯅ ꯈꯟꯅꯔꯁꯤ. 이무ꯡꯗ ꯑꯝꯇ ꯆꯪꯉꯨꯆꯣ. ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯗꯕ? ꯍꯥ? ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯗꯕꯅꯣꯕ? ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ, ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯍꯥꯏꯈꯣꯀꯣ. 이마, ꯑꯩꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯣꯗꯅ. ꯃꯆꯥꯅ ꯁꯥꯎꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯕꯤꯗꯤ ꯊꯥꯖꯕꯨ ꯃꯃꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯊꯧꯕꯅ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏ, ꯊꯥꯖ! ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ? ꯊꯥꯖ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯑꯒ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯏꯃꯥ? ꯑꯩ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯐꯤ ꯈꯔ ꯁꯨꯔꯨꯕꯅꯤ꯫ 이스, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ 이마 ꯀꯥꯏꯗꯅꯒ? ꯍꯥꯏ, ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗꯒꯤ ꯅꯥꯄꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯈꯨꯟꯗꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯈꯨꯜꯂꯕ꯭ꯔꯥ? ꯍꯥ? ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒꯦ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯀꯔꯤ? ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯥꯏ ꯀꯥꯏꯗꯅ? ꯍꯥꯏ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯇꯧꯔꯨꯁꯨ ꯆꯠꯂꯣ.
ꯆꯠꯂꯨꯅꯦ ꯅꯁꯛꯇꯣ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦꯅꯦ ꯀꯅꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯇꯧꯁꯦ ꯁꯥꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯥꯖ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯏ ꯊꯧꯕꯅ ꯊꯕꯛ ꯈꯜꯂꯛꯄꯗ ꯊꯥꯖꯅ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯥꯖ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯝꯇ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯑꯩꯃ ꯇꯥꯃꯣ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯦꯗꯅ ꯆꯪꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯦ ꯍꯩ ꯆꯪꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯅꯪ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯁꯤꯗ ꯊꯥꯖ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯗꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥ ꯅꯪꯁꯤ ꯉꯥꯎꯔꯕ ꯀꯩꯅꯣꯃ ꯇꯧꯔꯦꯅꯦ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯥꯔꯤꯁꯤ ꯎꯗꯕ꯭ꯔꯥꯕ ꯅꯪ ꯑꯩꯁꯦ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯍꯧꯔꯒꯦꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕꯅꯤ ꯋꯥꯔꯝꯂꯅꯤꯁꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯅꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯪ ꯁꯤꯗꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯥꯖꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯊꯧꯕꯁꯨ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯅꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯃꯨꯕꯤꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯗ ꯍꯥꯏꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯗꯦꯕ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯧꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯑꯆꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯁꯤꯕꯣ ꯃꯥꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯃꯆꯥ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯥꯖꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯁꯥꯔꯛꯏ ꯍꯩ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯥꯏ ꯄꯣꯊꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯕ ꯋꯥꯕꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯔꯥ ꯏꯕ ꯅꯪꯕꯣ ꯏꯃꯥ ꯏꯪꯈꯣꯜꯒꯤ ꯅꯥꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯕ ꯏꯃꯥꯒ ꯀꯣꯟꯅ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯖꯔꯨꯔ ꯆꯠꯂꯣ ꯌꯥꯅꯤꯗ ꯏꯃꯥ ꯄꯣꯊꯥꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯅꯤꯌꯦ ꯍꯩ ꯏꯃꯥ ꯋꯥꯔꯝꯂꯅꯤ ꯄꯣꯊꯥꯖꯔꯁꯨ ꯆꯠꯂꯨꯅꯦ ꯊꯥꯖ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯍꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯉꯛꯉꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯊꯧꯕ ꯃꯃꯥꯗ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯊꯥꯖꯕꯨ ꯃꯄꯥꯝꯗꯒꯤ ꯏꯟꯊꯣꯔꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯊꯤ ꯇꯥꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯅꯆꯥꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯌꯣ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣꯗ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯃꯥꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯒꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯥ ꯁꯛꯅ ꯂꯣꯏꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ ꯅꯪꯁꯨꯅꯦ ꯅꯐꯤꯅꯔꯣꯜꯒꯗꯣ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯏꯔꯨ ꯃꯥꯏꯊꯖꯔꯨꯔꯣ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯏꯃꯧꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯃꯥ ꯊꯧꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯨꯕꯤꯁꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯐꯕ ꯁꯥꯔꯝꯂꯒ ꯃꯆꯥ ꯆꯪꯈꯤꯕꯒ ꯃꯆꯤꯟ ꯄꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯊꯧꯕꯅ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯊꯥꯖꯕꯨ ꯎꯠꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡꯁꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯥꯎꯅ ꯊꯣꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥꯗꯨꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯅ ꯅꯪ ꯁꯤꯒꯤ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯁꯦ ꯅꯪ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯎꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯤ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯁꯥꯗꯗꯅ ꯑꯩ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯄꯦꯟꯗꯦꯗ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯥꯖꯕꯨ ꯐꯨꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯖ ꯅꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯅꯃꯧ ꯂꯥꯟꯖꯔꯦ ꯅꯃꯧꯗ ꯄꯨꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄꯤꯌꯣꯕ ꯅꯃꯧ ꯅꯥꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩ ꯂꯥꯟꯖꯔꯦꯕ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯥꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯥꯕ ꯂꯥꯏꯔ ꯆꯨꯗꯠꯅꯕꯤ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕꯅꯁꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯁꯥꯔꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯕꯤꯅ ꯊꯥꯖꯕꯨ ꯃꯁꯝ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯝꯃꯤ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯍꯦꯛ ꯇꯝꯂꯕ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯈꯪꯉꯨ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯊꯥꯖ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯧꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯆꯤꯡꯈꯩꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤ ꯆꯤꯡꯈꯩꯅ ꯏꯇꯥ ꯏꯆꯟ ꯊꯥꯖꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯇꯥ ꯊꯥꯖꯁꯦ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯔꯦ ꯏꯃꯥꯅꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯑꯣꯏꯕꯤꯗꯦ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯒꯅ ꯈꯔ ꯐꯩ ꯑꯩꯅ ꯊꯕꯛꯀꯤ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯊꯥꯖꯕꯨ ꯇꯥꯊꯤ ꯇꯥꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯋꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯅꯁꯨ ꯈꯟꯒꯅꯨꯗ ꯏꯆꯟ ꯊꯥꯖꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯅꯣꯏ ꯏꯃꯥꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯀꯩ ꯊꯕꯛꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯊꯣꯛꯄꯒ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯅꯦꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯩ
마부 능기는 비에도 미니 하이드나 윤무드도 부실라시 타즈도 파스나 하이르카 마나라는 라우드나 바다르시 아두가 너희마도 아이코이 토이나 아부 꼬달라시 아이나 아리시 그리가기다 타오바 마카니 하칸타라가 하이리 아두는 바르니다 asumna hainaraga thauba yumda halai thauba magi nupi thazabu makhoi kada kausilaga wari pumba lirame thaza thaubana hairiba wa tu yara ame mathangi numitni ima thaza mapanam da tholo amobi imundagi thoraklaga hairi kari nei bungwa manungda dum changak pa yadabro mapana mukak thorakli basibu kaidawre habano ima mi yaure ha kana gi miya ima namong nupi ni thoi ima da khurumo ima asi hairaga khurumi amobi yam harauna ai ma yare hogolo imu sidi ima gi bungo isadi wa to na khangkhe da ko ibi ma imu gi mingna kari ko ba ima namogi mingdi nusithoi kawi haima mingna marol ama phajariba sakna marol ama phajariba imodi ima thajadi hai karigi thajano chalo imause nangi kada pusalu chalo thauba nusithoi bu magi kada pusilakli amubidi haraubuna loire thajana awun po yarok trabasu nusithoi na puraklani khanduna wakhal yamna nungaira lerami thauba hogi kadane thobana thaja thoisi mapim ta hong to halo oi tamo thaja nungsi thoi bu pi hong lame thaja nungsi thoi ti yinglaga hairi nungsi thoi nangbu ekhoi sida leiba bu ngam gadro inama koine leido sunata badubu nakhoi na nim pokse aina phachana lakna gyong mana inamma da lakna kiba mayam do aina amuk mungun da lakna gi khangani da nama Thaza noktuna hairi nangni hingang thorak pusima parisi saksa thorasi lao hoi nama asumna chak chana na baza khumda changli amobi so changlaktuna magi chak leiri ba tu da phamkhre amobi nungsi thoidi yengtuna hairi ibe ma ikai ganu ko ngasi dagi di nangi na yum hoirabani hoi ma Thaja thoigi chak to pirodana sida leire sina ichia nangso aikhoi ka puna jahorasi lao ai ko na charige nang hana sa tho hai yare mapana thokro ibe ma nang za do do dum cha tho imau sidi kai thau jeruni haige nungsi thoi karim ta haide chak to cha ba hawi amobi na tap na hairi ibe ma noigi ima pa ba de leiri bro ima ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯈꯨꯔꯥ ꯑꯃꯒ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ ꯑꯃꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯩꯌꯦ ꯑꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ ꯍꯣꯏꯅꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯃꯆꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯣꯛꯇꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯣꯏꯅꯣꯗ ꯏꯃꯥ ꯊꯣꯏꯁꯦ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯔꯕꯅꯤ ꯃꯗꯣꯝꯆꯥ ꯍꯣꯏꯅ ꯃꯇꯨ ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗ ꯊꯥꯖꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯒꯤ 마나 강력바닥이 tumina 젠토락리니 하 그리 하이바 아두디 마수 아시 하이라가 아모비 얌사우나 하고뚜나 토크리 타우바나 토이다 하이리 토에 하잉다기 낭그리 라우부 야리 호이다모 아슴나 마담 카라스 하우크리 노무기 누밋니 아모비 이사우까나 랑리 누가이리 시모 누가이바 까이다기 라우루니 하이게 amubi laibak sei oto na su phakre da ko isa nu pa makhak yaujaba sei pungmang hekmang ni da ko nate da aina haibidi pu bani da na purak ladi sil khara pai banu pi amo oina purak phakai dawge haibini da adu di natre da na lamja saranga ta khallaga purak li basibu kari gi no haibini da loire hai di pumloi hek loire ba ai amubi na mapanda lauri ba du tabada thobuna thoi da hairi thoi chalo thoro chalo oi tamo kari tawre habano ima ayuk sida korau lauri basibo
ꯃꯤꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯈꯠꯅꯕ ꯃꯥꯜꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕꯤꯌꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯊꯕꯥꯛ ꯐꯨꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯌꯥꯗ ꯉꯝꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣꯅꯦ ꯁꯤꯌꯥ ꯉꯔꯥꯡꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯟꯈꯠꯇꯅꯒ ꯋꯥꯒ ꯉꯥꯡꯕ ꯁꯥꯔꯗꯅ ꯑꯁ ꯀꯔꯤꯅꯣꯗ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯅ ꯏꯆꯦꯗ ꯄꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯉꯥꯡꯂꯛꯀꯅꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯈꯪꯂꯦꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯏꯁ ꯀꯔꯤ ꯉꯔꯥꯡꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕꯅꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯕꯛꯀ ꯇꯧ ꯍꯥꯏ ꯁꯥꯔꯗꯅ ꯍꯦ ꯅꯪꯒꯤꯗꯨ ꯑꯩ ꯃꯣꯠꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯑꯁ ꯏꯃꯥ ꯈꯣꯟꯒꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯡꯀꯅꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯇꯧꯕꯗ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯊꯤꯡꯕ ꯄꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯊꯧꯕ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯊꯧꯕ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯑꯃꯨꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ 이붕아, năng một tang ai khổ. Cây lê mà. Kari lê hay bố cây nọ, ha? Kari nọ ba? Nang ni nụ bia tu misina, anh ngon tang asai tang ngang liba mayam se. Nang một ta da bro, ha? Ma, aku ini pergi wari dah. Ayo mata salah kan? Ayo tengkri, ayo cakap lagi sih ma. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯧꯕ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯅ ꯏꯃꯥ ꯊꯕꯛ ꯍꯧꯕꯤꯔꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯌꯥꯝ ꯄꯦꯟꯗꯅ ꯁꯣꯜꯍꯧꯏ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯉꯈꯥ ꯃꯥꯒꯨꯝꯕꯅꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯕꯛꯀ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯖꯕꯒꯁꯨ ꯁꯥꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯃꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯉꯥꯡꯅꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯇꯊꯣꯠ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯇꯊꯣꯠꯅ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯃꯨꯕꯤꯌꯥ ꯅꯪꯗꯤ ꯎꯗꯕ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯦꯗ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯇꯊꯣꯠ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅꯣꯗ ꯍꯩꯃꯥ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣꯗ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯅꯃꯧ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕꯗꯨꯕꯨ ꯏꯄꯦꯟ ꯄꯦꯟꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯅꯤꯗ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯏꯃꯧ ꯑꯅꯤꯅ ꯆꯪꯗꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣꯗ ꯇꯊꯣꯠ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅꯅꯦ ꯀꯞꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯕꯅꯤ ꯍꯩꯃꯥ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯑꯃꯨꯕꯤꯌꯥ ꯏꯃꯧꯅꯦꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯑꯩꯒꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯆꯥꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤ ꯈꯪꯅꯗꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯂꯝꯖꯥ ꯁꯔꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯃꯧꯅꯦꯗꯅ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦ ꯑꯩꯅꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯇꯊꯣꯠ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯃꯨꯕꯤꯌꯥ ꯃꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯧ ꯑꯍꯟꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯐꯖꯔꯤꯕ ꯏꯪꯅ ꯇꯞꯄꯗꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯕꯛꯅ ꯃꯔꯣꯟ ꯑꯃ ꯐꯔꯤꯕ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯐꯔꯦ ꯐꯕꯗ ꯂꯣꯏꯔꯤꯕ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯗꯕ ꯅꯣꯏꯅꯗꯤ ꯈꯪꯗꯗꯅꯅꯦ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯄꯦꯜꯂꯦ ꯈꯥꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣꯅꯦ ꯑꯃꯨꯕꯤꯌꯥ ꯑꯁꯦꯡꯕꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯊꯥꯖꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯕ꯭ꯔꯥꯗꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯕꯅꯣꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯑꯣꯏꯗ ꯄꯥꯗꯕ ꯉꯥꯡꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯃꯨꯕꯤꯗꯤ ꯃꯤꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯊꯥꯖ ꯋꯥꯏ ꯁꯤꯠꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯨꯊꯔꯛꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯒ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯅꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯏꯆꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯦꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯆꯦ ꯏꯃꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯨꯅꯤꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏ ꯀꯩꯗꯧꯅꯔꯒꯦꯅꯦ ꯑꯩꯃꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯊꯥꯖ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯍꯥꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯈꯔ ꯄꯨꯔꯛꯑꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥꯕꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯈꯤꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥꯕꯣ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯋꯥꯏꯗ ꯈꯔ ꯊꯥꯛꯎꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥꯕꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏꯒ ꯁꯨꯅꯤꯇꯥꯒꯅ ꯊꯥꯖꯕꯨ ꯂꯥꯏꯀꯠꯅꯔꯤ ꯁꯨꯅꯤꯇꯥꯅ 이베마 호렌 토바 락라가 아이게 낙다 ꯉꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯎ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥꯕꯣ ꯑꯃꯨꯕꯤꯗꯤ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯂꯩꯇꯤꯌꯦ ꯀꯔꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯅꯆꯦꯁꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯒ ꯄꯣꯊꯥꯍꯜꯂꯨꯔꯣ 이베마 ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏ ꯅꯆꯦꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯧꯀꯣ ꯏꯃꯥꯕꯣ ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯩꯗ ꯑꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ 이마복수 ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥꯕꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯃꯧꯁꯨ ꯂꯩꯖꯍꯧꯔꯒꯦ ꯁꯨꯅꯤꯇꯥꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ
ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏꯅ ꯊꯥꯖꯕꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯄꯣꯊꯥꯍꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯃꯤꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯉꯥꯡꯅꯔꯨꯔꯒ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯍꯥꯏ ꯊꯥꯖ ꯊꯥꯖ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯣ ꯊꯣꯏ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯁꯦ ꯍꯟꯗꯤ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯍꯥ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯣ ꯅꯪ ꯅꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯎꯔꯣ ꯅꯪ ꯍꯥ ꯏꯁ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯨꯏ ꯀꯥꯏꯗꯅꯒ ꯊꯣꯏ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯩꯃꯥ ꯅꯪꯁꯦ ꯍꯨꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯍꯨꯏ ꯃꯥꯜꯂꯨꯔꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯦ ꯁꯥꯎ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯏꯅꯦꯝꯄꯣ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦꯁꯦ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯆꯤꯡꯗꯣ ꯂꯥꯛꯇꯅꯀꯣ ꯃꯤ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯎꯒꯅꯤꯀꯣ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏ ꯀꯔꯦꯝꯅꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯁ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯂꯐꯣꯏꯒ ꯆꯥꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯑꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯨꯠꯊꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯐꯣꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯅꯪ ꯅꯁꯝꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯣꯏꯗꯠꯄ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏꯁꯨ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯃꯨꯕꯤꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯜꯂꯛꯏ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯤꯅꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯝꯒ ꯐꯣꯏꯕ ꯁꯥꯔꯗꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪ ꯈꯛꯇꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯐꯣꯏꯕ ꯍꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯁꯤꯅ ꯄꯦꯟꯗꯦꯗ ꯑꯩ ꯃꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯤ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯁꯥꯔꯗꯅ ꯅꯪ ꯈꯛꯇꯅ ꯃꯤ ꯐꯨꯕ ꯍꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯅꯥꯔꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯑꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯁꯤꯔꯦ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯂꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯂꯦ ꯑꯃꯨꯕꯤꯅ ꯐꯅ ꯂꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯝꯗꯦ ꯑꯃꯨꯕꯤꯕꯨ ꯐꯨꯕ ꯌꯥꯕ ꯐꯨꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯅꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯆꯦ ꯏꯕꯥꯅꯤꯗ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯗꯕꯤꯗ ꯍꯦꯛ ꯑꯣꯠꯀꯦ ꯈꯜꯂꯛꯑꯕ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯈꯪꯉꯨ ꯅꯪ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯨꯕꯤꯗꯤ ꯅꯥꯍꯦꯔꯒ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟꯗ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯅꯤ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯅꯥꯍꯦꯔꯤ ꯑꯌꯣ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯁꯤꯟꯗꯅ ꯑꯌꯣ ꯏꯃꯥ ꯃꯧ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯀꯨꯏꯔꯒ ꯐꯠꯇꯕ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯏꯅꯦꯁꯦ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯌꯥꯎꯖꯕꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯄꯨꯡꯁꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯁꯨꯝꯈꯤꯗ ꯑꯌꯣ ꯑꯃꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯧꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯗ ꯑꯐꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯉꯥꯏꯈꯤꯁꯤ ꯊꯥꯖꯅ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯊꯣꯏ ꯅꯪ ꯆꯪꯉꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯀꯧꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏ ꯑꯃꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯣꯏ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯥꯅꯤꯡꯒꯅꯤꯅ ꯅꯥꯍꯤꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥ ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯁꯠ ꯆꯥꯔꯨ ꯂꯥꯎ ꯍꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊꯧ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯥꯍꯦꯅꯤꯡꯂꯒ ꯅꯥꯍꯦꯅꯤ ꯅꯥꯍꯦꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯒꯅꯅꯦ ꯅꯥꯍꯦꯔꯣꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊꯧ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯅꯁꯛꯇꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦꯅꯦ ꯑꯣ ꯅꯪ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤꯗꯣ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯐꯩ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯕꯤꯕꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯊꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯆꯥꯔꯨꯁꯨ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯗ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯀꯤꯔꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯊꯥꯖꯅ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯛꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯏꯟꯁꯥꯡꯅꯤ ꯅꯃꯧꯅ ꯊꯣꯡꯖꯔꯤꯕꯁꯤ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯆꯥꯔꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯩꯄꯥ ꯁꯥꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯍꯥꯏꯈꯩ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯒ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏꯗ ꯀꯤꯔꯨꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ 이마기 붕어 따브로 낭보 타우바 따리 그해게 이마 이붕어 이마 ngasi디 nangwanda wa khara haige kari wano ima nasada hekta haibiyuni ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟꯗ ꯀꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯇꯞꯅ ꯃꯆꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄꯤꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅꯤꯀꯣ ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯂꯤꯕꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯝꯁꯦ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗ ꯌꯦꯠꯂꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯗꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯌꯣ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨꯅꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯆꯤꯡꯊꯔꯤꯕꯅꯤ
aduga nangi nupi ahando madusuni aibu aduk kini puri bado tana tasinna daba saraga leiba ngamini bungo kariba ima adudi makhoi ni manaraga ima phubani ne ngarang talakwa makhoina ima daga phuba saradra khangni dana shide makhoi ni mak phudhage ba phugudabani makhoi na ibu kari sulitene khanba yapro chalo nangi nupi ani do phurusu chalu hoima ai phurugi thauba mamagi kada thoraklaga makhoi kada changai aduga leiramliba ani duda michi khatlaga makhon khara kana hairi hai kaigino na khoi ni da ngasai ima bu phu yari bise ha na khoi ai leiri bise kari ni hane khalage na khoi ngasidi nungani de noi asi hairaga phuba sai thajadi noktuna yenglaga nungsi thoina amubi bu kau duna kapsinari Ima hoi ma ai bom ta kan biyo ai sire ima thajana amo tama angang si batare kaino to biri basibo hai kari gi tokpa nangsu asi hairaga thauba thajabu mu phuba sarai amubi magi kadagi thoraklaga haida yadabagumna hairi ibungo karino ne na khoi bo ai sida mi ne taraga phajide yare tu ko imang hakta pothage khekna launara kanu ko asi haramlaga amubi magi kada changkri mana changkrabada thauba nupi ani da hairi yar khoi magi kokse kanum tor numu gi pharaka da hariga phattaba sum hinjile phare nakoi shu waram lani potharo aishu potharagi nupi ani magna oi tamo numitu sa hokre mathangi numitni thawbana thabak hek chatkibaga nungsi thoina amubi bu lakna bahori nungsi thoina oi tabra se ai gi phi khare se suramo ai ki thel lagi yansang khare lay rukhige ai na halakpada sigi phi se hek subaloyam draba nang horen chak bijade khag asi haramlaga nungsi thoi thokri amubi su nungsi thoigi maching khangbani na phi sui magi matawadu yenglamba thaza yengbang ngamlakdraduna manimge manakta laktuna tapna hairi ima namosu horage ima po thazaruro ho yari bi masubidre basu aphabiga musabirak la nasida ho unjaningdre sangbi khro yare ima namaune lan ki be yawrabasu apokpona chani khane ngakpiyo ima ima gi hakjang do yam nungai tana uri ima po thabiruro namo to jahurage amubi wakhanda khali hais mana toge hairi kansida tahol hobana pharani madugi hinjabi do mungla adi thabak mayam sinarani aduna ai lekai de ngahakta kui horukhige asi khalaga phamlambadagi hagolai aduga thajada hairi phare dudi su horo aisu nadom cha tharo hoida amukta chalukhige hoima amubi thonganda hatho thokre thaza phamtharak phi suba hawi somda amubidi tharo hoida laklaga miwangang nari amubina tharwa ise wa mata hangine kai wa noi che hekta hangu nangdi amai bi yam loinai dana adu ke doragi che adu posim sa ju to ba haiba amai bi ke di laitra mi nangbo laire di ta hairu omi na si wa bana loiri mi nangbo haima kana da posim toksan ge hairi noi che ai mawani se leiba ngamdana ba amta toksan ge tobani ne kari wa no dei che asuk nusinana leminari badubo posim toksin ba haibasibu ichea papuni da hai kari gi papno na khoina khangde bagini ai gi mawani se mi gi mamang da yam phaba sabani aduga imung da dinya pura hinchabini makhoi ani changdana ai se odli bani ne as tharoi be ma na khoina khangda ba wari yamna leiko isia phana oiduna su mi gi mangna ba sinbase phatabani ko nanaudi madugi thabakto yawba ngamjeroi tharo wakhanda khali masigi nupi sidi kaino magi nupi ni ne manakta kuine ga leibe ya bazanati ai thuni imung da changhoragi isia ai se thabaga ma chato ba leiba isi ngak phamau khidra nanaudi changlagi asi hairam laga tharo imung da thuna changkhri amubiso mathanda ngairaba dudadi chatlage dana hogalai
Mana mamai onthorak pada Nungsithoi makhwang metlaga leptuna leirame. Amubi Nungsithoi ubada latlat tawraga wa hairei. Ibema ima se nang sida ga dawriba. Ayana wona kai hairamba. Nadom cha tharoda kaino mata hangedana laklambani ni bema. Oh posen ja do tawbagi wa hangnamliba. Amubi Nungsithoi na taramba duda pakhat na hairei. Nate. Pare natrati. Yam thuna yum sasilaw. Asumna Nungsithoi na Amubi bu pudana lakli mayum yoraga Nungsithoi na Amubi da hairei. Ima nai khoibo yum mas lehining dibase karigino ima. Ima nangse asuk yamna phatribase bo karigino. Awon bu purakte haiduna bo yumgi maubo minai ni khalabadi karamna yum pangani. Ima di nupi na tabro. Nupi gi awaba khangisi bo kaigino ima. Ima ne chida kyamo pikhiba ai loina khangi. Ima awon bu puraktrabasu sagai sigi mau oine lakliba ichi sibu karigino. Imana asuk yamna nuksi haitara laknabiri basibo. Ima ngasi haiba numit asidagi isi amadi aibo nasani khanma ngamdraba aina kadawrke yenguna. Asi haramlaga Nungsithoi imungda changkre. Amubi Nungsithoi na haramliba wado aranba wa yaudabana karisu khumdi. Amubi wakhanda khanjai. Aise kayada phatlamdraba. Nungta sumingonda wahamata hangat nangamba ngamjadabi. Hai mau thajabu. Hai na kayada tathina tawruriba. Karisu laitaba awun pot kharagidamakta. Mama mapana nangnu hundok piramlabi. Maraibak thirabi aigi imaubu. Hai na kayada tathina tawruriba. Asi khandana Amubi mangonda thariba phida atuda phamduna lei. Mana adumna leirikanda thaja imungdagi thoraklaga manemda hairei. Ima chak charadra namau sida puthokchara ura. Ima chak chaningdre. Asi hairamlaga Amubi imungda changkre. Thaja leptuna yenglaga leihobi. Matamni sumhaukhibana numidang chak chanaba matamni. Thauba chak chananaba phamtharei. Mama udabadu da hangai. Thaja thoi imadi imabu chak chakrabo. Nungsithoi na chadriye damo. Thaja na amo. Ngasai su chak chaw haiba yade. Haujik su chaningde hayowi. Masa nungaitrabra khangde. Tamo na khara kawiruro. Aikhoi na kawrurabadi amuk haipa sai edana chailaklaniye. Hoi ai kawrurage. Nakhoi chakto thiramnuko. Hoi tamo. Thauba mamagi manakta changai. Ima chakcharo silaw. Kaidorogi ma hakchang ngamdrabro. Amubi hiblambadagi hawgolaklaga hairei. Ima kaisu tawdeda. Sum chakto chaningdabagini. Ima chakto chadrabadi nasadu yararui. Chakse khara chathokro silaw. Ima chaningdre nakhoi chathokluro. As ima angang macha sadana ningai mu tawduna leiri. Lao basi ai chak lamna yadreba. Namawani su chak chadabida ima ngai huri. Machagi ningaida Amubi koina leithaba ngamdre. Phamungdagi hawgatuna chakhumda machaga punna chenglakli. Thajana ima phambiro namau chak thangdokjaraklage. Asi hairaga thaja manemgi chak puthoraklaga pirei. Mapuroibagi se thangdorei. Amubi mamawani da yengnaduna hairei. Nakhoi anigi su puthoro puna chahurasidana. Thoina isi bani di kona charage ima hana chabiro. Charingaida puna chahurasi nakhoi gi su thangdorodana. Asumna puna chaminare chak chaba loiraga Amubi thajada nungsini yenglaga kaptuna hairei. Ingimgi thaja Ima isagi maphamda yamna latkre. Imagi ngakpi pham thoktraba irase imauna muktani ngakpi. Inhimda wakhal thelubana imauda hairoidaba kaya tawroidaba kaya tawkre. Awun pot purakte haiduna isam samjabe imaubo aina kayada tathina tawruriba. Himana tawjakhiba papaduna hojikti imaugi mangda lepa pawba ngamlaktre. Thajasu
Manim gi wadu da kaptuna manim da hairi. Ima, adum na haibigan ho. Namaw na ima da sauning ba waraw ba kay sulay jadiye. Namaw na adum na haibigan no ima. No si Toy, imaw na so ima po amok ngagpiyo. Ima, namaw da adum na karigi hariba no. Ngagpiyo haibado ti, ima na haigado ba na tiye. Nachana ima da haigado ba ni. Lante, ichana karigi lan ka ni. Ngasaydagi tumina layram ba thawba na hairi. Nungayri kayo, sidagi yan nungay ba karaydagi laro ni. Hay, tabra, hay hindi nga jasi. Ay nga na hawalaga nga layruki. Itaw sing kayo, sida jaksana na bahagi. Thazana, oy tamo. Thoy niso. Tamo, ay itabag loy ba? Amubi, yam ngak na. Kari tabag no na imaw tombiya. Ima, wari si sinida. Asi hairam laga thawbana mamada makoy na tawkibasing ado hairami. Amubi wari ado taraga hairai. Ihe, nakoygi ima pabungdi kariso haidabro Thoy. Makoy na yaraga ni ima ay nasida laklibasi. Oh, pari. Ihe, matam sisu tengkri niya tumna na ba tawruraso? Makoy ahumag na. Oy ma. Thoy, nang di nga si imaga tumnura silaw. Oy ma, yaye. Lao. Asumna, tumbaloy na jang nakri. Matam kra hokri, thazabu imungda jabok pina angang unari. Ngaki matung angang kapkibagi makhol tabada, mapanda hanggat handa chatlamba thawba, imunglom da yinglai. Amubi, mapana thoraklaga machada hairai. Ibungo, isunu pa mapangde ni he. Thawba, yam harawna. Karay no. Se, nusiba na loy di mi angang sibo. Pare, nangihag sida lay ko. Ima niya, imundam ta chang lukige ko. Ma, kay daw riya? Thazadi, kaso daw da ba natro? Tawde, potari ye. Asi hairam laga amubi imungda sensin kri. Angang una baloy reduna jabok pidu suhan kri. Thawba, thazagi manata changlaktuna thazagi makokta nupsina nanbiduna hairai. Thaza, nangbu nasado kemda tawdraba? Kaisu tawdre tamo. Yengune, angangsi nang maliro siba? Ay maliro? Nangamta hairone. Sidi ay buamta mandri, tamo mali. Adudi, isasi mapa ay buna hinaning dawrine. Asi hairaga nok na wari sanay. Somda nung si Thoy, maga kang nabanupa aduga unari. Punsi ba na? Ay, ado da kang di. Nang ay ko'y da, chata ba sukyayaro ay sini? As, tatoa, nang si di ba? Matam karakagtang laikige ba? Yaroy ba? Matam layte, chala sila. As, tato nang... Nung si Thoy na pana hairabaso, punsi ba na tabidri? Nung si Thoy, jen ba da tari? Asum na nung si Thoy so, jen chong ba tawraduna, kuy na tamba pati haiduna, thuna luhongkri. Thawba mati thazana nung si Thoy bo, mabung mana masak na kainadan pibirami. Asum na amubi su wakal taraduna, macha mamaw amadi, masugi kumhaida, haraw na punsigi layminaki. Amubi, thazabo, macha ni